Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Advice group or báiyain, fura Rohingya zati báiyain. Onoráre fura Rohingya zatire ekkán attún sual goittó mone hoódde, añí uggúa cóñço manúic, niroc manúic. Behazor manúic añáttin aró ohazor manúic duniyair mazé ar nái, héndilla uggúa ohazor manúic. Foóilar first hotá hoitó saidde honnán, añára ARSA likinor Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar, fura Rohingyar leader, fura Rohingyar foran, Abu Ammar Jununi. Bangladecór zobinor mazé bon óiye dé kiyólla? Bangladecór sorkare bon goijjé dé kiyólla? Bangladec sorkare arrest goijjé dé kiyólla? Hodún manúic Arkanor zobinor leader tokkar manúic, hodún manúic Bangladec zobinor mazé fúraiyé yián onorá ibilis hásil goró. Aij foijjonto no buzó dóile Rohingya salak óite óite fáisala giyé goi de yián buzó goi. Ar kessú manúic báiyain, siyasiddar báiyain asó, elomdar báiyain asó. Hargis honikka mocora Arakan Rohingya Salvation Armyre honó kiyólloi milibar yián honikka ezazot no diba. Hargis kiyamot aiyé fán. Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Abu Ammar Jununi añárar leader fura Rohingyar. Ibá hontú hontú sailleyaré bon óiye dé yián tuáñra Bangladece bon goijjé sóiyi, Bangladece bon goijjé, lehál bon goijjé Bangladecór fuáñille Bangladece. Lekin bon gorónor fore hodún maincór yiánor mazé át ói giyé goi dhahait gurúfor bóli ar oinno mikkár bóli bicí decór át ói giyé goi. Hoçé Abu Ammar Jununir bon óiye dé yiánor uore. Tóile eén ekkán hóbor fúna giyé, fura duniyaittú zetodin Abu Ammar Jununiré eri dito no hoó, etodin eri no dibó. Yiákkán. Yiánottún kessú báfa sinta goríba. Tóile mor fura Rohingya zati báiyain ókkol, mui onorár foór átot dóri maf soóm, mor Arakan Rohingya Salvation Army lombor 1 or mazé tuáñrár Rohingyar foran. Ar Arakan Rohingya Salvation Army, Arakanor zoñlor bútore tíairé dé báiyain, tuáñrár Rohingyar foran. Tuáñrár duniyaittú Allaye no gorók, tuáñra zodi fúraiyé hón hoilé, honikka sólla dóijjo hón hoilé, bas, céc ói giyé dé Rohingya zati. Onorá yó céc, Rohingya zati yó céc. Rohingya hoó de íbattú Arakanor zobinor nam dóra no foribó, fúrai giyé. Dhakthor Yunuse ziyán sail goijjíl, Idor nuwaz foraibó hoil, híyan hoóiyaré Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Abu Ammar Jununi Amir sáb hoçé goillé, ziyolor bútore goillé. Yían ammá fáisi no fare fán, onorár ham dekíyaré yá sail ar gúniyalé Mok loi mila forer, baade Mok loiyaré mila forer, Rohingya loi mila forer. Tuáñráre ki loi miladde? Mok loiyaré ki loi miladde? Mor báiyain, honó ekkán rasta torika héçe asé, hoiyé dé hotáganor mazé honó ekkán rastar torika. Tuáñrár hók, tuáñra ekkán zagat tíaibólla, endilla ekkán torika asé né? Bana híbaré milailé noóibo toó. Hargis baf loi edde mila noforer. Ar hotá iín honíkka dóra noforer. Yar agottú Arakan Rohingya Salvation Army Arakanor zobinot uiththé dé hékaloti kessú niroc maincór hotá yó fúna fore. Hoiyé dé tuáñra bafe dhahailé edde, gusu salan di baf maye dhahailé edde tuáñra báke bolla nuaibá. Honíkka tuáñráre endilla hotá hoilé honódin nodóriba. Mone hoilé ar decór aza óggoi, bañc óggoi. Tuáñrár ódor guijjá za foribó íbattú onoráre bálobace dóile, onoráre muhábbot goródde óile, onoráre zodi ador laadde óile, tuáñrár ódor guijjá zai ziyán gorá foré yían tuáñrár thalot za foribó. Hotá yían bicí hoi hoi táitam aññí hotágan. Aijja kessú niroc manúic óile hotá dóra foré dé, iínolla dóra foré. Aijja híba dabai goittó aiyók bála. Ar tará Bangladecé fuáin diyaré e modot goijjúm héen hoi anók bála, zikká goríbou gorók, lekin hoçé giyói ziyólor hánar bútore giyé goi. Óine? Kessú siyasiddar báiyainde mocora dedde yó táibo, Honíkkáre honíkká mafi nofaré. Yiánoré yó fura Ruáingga zatittú buzá foribóu. Honíkkáre honíkká mafi nofaré. Sóbut kuwálaiyaré gujjali maredde yó asé. Modoté te maincóttin ar bec goríbou. Yiáno buzibár kucíc goríba. Arkan Ruáingga Salvation Army zodi Mok loiyaré ehón rasta ar uggúa loiyé híba ammá naing ói nofaré bar. Ehón dhakthor Yunuse sail ar uggúa loiyé dé ki Ruáinggare Mok loi milai don. Mok loi milai don mani Ruáingga ekkuare duniyaittú keliyar fúrai felon. Arkan Ruáingga Salvation Army yó céc, Ruáingga yó céc. Tuáñra honó hók faiba diyó no, honó nam dóri fariba diyó no. Mogottú zaga asé, Ruáinggar zobin hári loiyóre Moge dohól gorédde. Óine? Fañça Mok ínottú kessú nái. Ki di faribóu? Kessú di nofaribóu. Toi Mok loiyaré milonor torika yián ki? Yíanor nezam hottú aiccé, milonor torika hottú aiccé? Fura duniyaiye tuáñra buzó góiya, zate zat keñre gat. Hétolla Mok zatir uzu thanedde, hotá híyan hoódde. Lekin rasta honó mikká nofade, eha rasta híba dóriyaré milai di faribálla zeéngorí fari éngorí Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde íbaré duniyaittú céc gorí felon. Rasta híba loiyé dé. Ar honó mikkáttú gírai nofarér, aha rasta híbat giyói dé. Tuáñra e hotán buzí loiba bóli aññí acá gorír. Ar híyar baade hók di faille Bormáye di faribóu dé. Hók di faille Bormár zalem hók mut sorkare di faribóu dé, honíkka di nofaribóu. Hótifuron. Mogottú hók dibálla honó kudurut nái. Moge hók dede héddur layek no, hín báca Mok, girósore ki hók dedde? Girósore báca, bácaye hók di fare néki? Nofaré. Giróse fare de báca ókkolore hók di. Tóile Ruáinggare zodi héndilla cánti dito mone hoódde, Ruáinggare Ruáingga mani loito mone hoódde, tháiran zaga tháki diyaré, decór bútore asé dé hínore, kemor bútore gólai zedé hín, IDP kemot eçe eçe gólai zedé hínore, zar zagat, tar zar górot taré taré dito hoó. Yar baade Bangladecór zobinor manúic hín loi zaiyaré, 10 lak, 12 lak, 15 lak ziín asé, hínore Arkanor zobinor mazé zar górot taré dito hoó, tháiran zaga addí dhahaiyaré. Yián óilde bisar gorá sóiyi, yián óilde hók diya. Mazé mazé hín hé durot zargá taré, zar bacá taré, zar zar bacá taré, taré rakíyaré, dec bidecót háñce háñce rakíyaré óine, kemmor tole, thambur tole rakíyaré, baade Arkan Ruáingga Salvation Armyre milai dedde híyan hon torikale milai dedde híyan onorá báfon né? Héndilla eggúa milai diya, héndilla eggúa hotá, íba óilde milai diya no, ekkuare duniyaittú céc gorá, mithái diya. Buijjó né? Mithái felaibálla gorédde. Yián tuáñra fura Ruáingga zatire áte dóri, foót dóri maf magir, Arkan Ruáingga Salvation Army, tuáñra honíkkar hotá, bafor hotá, honíkkar nofúniba. Baf mani ki? Ekkuare gujjali dóra. Ze lidar óuk goi, ze tonzim óuk goi, ze decór aza óuk goi, honíkkar hotá nofúniba. Onorá ziyán gorór, yián loiyaré Allaye hé durot dile dibou, nodile Allar átot yián. Buijjó né bái? Yián hé durot duniyaittú cóhid óiba de. Honíkkar hotá ar nodóriba. Dúka háite háite 1942 lóti hoódde dúka, Ruáingga zat hoóde íbaye, Ruáingga zator bútore zat kuzat asé de hínolla bóli tuáñra dúka bicí hoór. Honódin tuáñra honíkkar hotá ar nofúniba bóli acá gorír. Mor báiyain ókkol, honó tonzim, honó giya, fura Ruáingga zati ókkol, tuáñrare honíkke dec loi dibo de no, honíkke tuáñralla larái goríbo de no, ze tonzim óuk goi, ze dec óuk goi, tuáñrare honíkke larái goríbo de, dec loi dibo de héen no. Sirik dec loi dibo de híba, sirik hók faibo de híba honnúa Arkan Ruáingga Salvation Army zoriya faiba de. Eçé bútore ar ki honó faibar kessú nái. Bekkún nac goríya, bekkún dóngco goríya. Iín bekkún sail hín gorédde. Goríyaré manúic yiánoré buzí logói, mor fura Ruáingga zati báiyain. Goittó hoçá aiyé de. Kuthi kuthi dec bidecóttu manúic aiyé de, musolman hoóde hín kiyólla aiyé de. Ek gór yiánor mazé, Allar gór yiánor mazé, híyanor mazé umra goríbolla aiyé de, hój goríbolla aiyé de, tuwaf goríbolla aiyé de. Héçe aiyé de, héçe bas decór fakka musolman asé de, musolman iíne ki Saudi Arobot aiyóre hój umra goittó ailé eçé moot óibolla tará dua mage. Bicí manúic eçé cóhid ói zagói ítara. Hotá buijjó né? Tóile hétolla hoóidde, eha híyanor mazé kuthi kuthi miliyon miliyon thiañ hóssa gorí manúic aiyér kiyólla? Allar gór Saudi Arobor zobinor mazé toiyar goijjé dé, baindé dé hétolla. Tóile eha híyan baindé hone? Híyan dec híyanoré Saudi Arobot dóilla bóli hoiyaré Allar gór bañdí fare fán, nizor Islámi dinoré kayem hone goijjé híyanoré? Añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé añára Rosul ókkolé, añára sáhaba ókkolé Jihad gorí kaferor loiyaré dec yiánoré musolmanor dec, Allar gór toiyar goijjé dé, musolmanor dec banai. Na tará nizor górbari díkke, na tará bou fuaindór cúk faiyé, na cúndor gorí mosóit modarasa bañdíyaré tará nomás fori faijjé. No fare ki, taráttu jihate jihate, kaferor loi jihad gorát jihad gorát, tará duniyaittú giyé goi dé. Giyé goi dé zaga híyanor mazé musolmanor din kayem hone rakí diyé, rakí hone giyé, añárar sáhaba ókkole, nobi ókkole giyé dé. Óine? Tóile añára tarár ummot óile añáráttu ki gorá foribó? Tarár torika loi za foribó. Foribó né? Tará zodi híin no rakíto bóli Saudi Arobor mazé Allar gór bañdí no faittó, kaferor dec ói zaito goi. Tará híyan Allar hókum mozin no solto bóli. Allaré dhoraiyé dé, Allar hókum mozin, Allaye zendilla hoiyé, tará héndilla gorí fattór bañdí feçot héndilla gorí jihad gorí dec yiánoré kayem raikké dé, hétolla fura duniyair musolman yiánor mazé hócomura goittó aiyér dé. Bangladecor sorkar tuáñráre buzíbolla hoitó saidde. Tóile tuáñra Bangladecóttu yó becá-becí ki eçé hócomura goittó aiyé. Tóile aha tuáñra ki goijjó? Arkánor zobinot ze musolman asé, iínoré kafere mithái féliyaré tará Mogor dec banai félaitó sar. Héçe musolman asé dé, híinoré hótom gorí félé ekkuare musolman ze accíl Arkánor zobinot, zobin yíanoré ki kaferor dec banai félaitó sar, Bormar zalem ókkole. Mog Borma miliyaré ki híanoré kaferor dec banai félaitó sar. Toi hían dekíyaré uggúa Rohingyar fua asé, Rohingyar fua uggúa imandar uçíyaré koumor muúntu zaiyaré Arkánor zobinolla tíaiyé goi. Islami din mithái féledde hétolla híanot zai muúntu tíaiyé goi. Íba honná? Abu Ammar Jununi Háfez Ataulla. Rohingya koumor. Híbaye ki, híbaré ki fura Rohingyaye lidar mane. Héen no né? Héen odde óile tuáñra e siccán Saudi Arobor Héram Corif yíanor uzu sai, añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor, añára nobi ókkolor uzu saiyóre tuáñra ibilis hásil goijjó Bangladec sorkar. Tóile aijja uggúa héndilla Islami dinor híru hoileyó fura duniyair mazé luwa za lombor wanot, Allar meéman hoileyó luwa za lombor wanot. Islami dinor fura musolman fura duniyait asé dé, híinolla híru boinne dé Islami dinolla íba honná? Abu Ammar Jununi Háfez Ataulla. Hái musolmanolla than de hattú, hái musolmanolla gaa zole de hattú, Háfez Ataullattú zole de. Abu Ammar Jununittú zole de. Aijja tuáñra musolmanor nam diyaré hókumot boinno. Aijja tuáñra zodi musolmanor din mithái féledde, musolmanor Islami din mithái féledde kafere, hé zagar mazé din híanoré kayem rakíbolla, maa boinor ijjot sóñribolla, nizor hók loibolla uiththé dé manúic zodi tuáñra bekusúr golaiyaré zodi zedún toziya dór duniya yíanor mazé, tuáñra Abu Ammar Jununiré bon goijjó dé no, tuáñra Islami din mithái félodde. Kaferottú kiyólla Islami dinoré mithái forer, tuáñra nize nize mithái felor. Bangladecor sorkar tuáñra musolman buli hoi hókumot goródde háñsa, lekin tuáñra musolmanor háñsa usa tuáñrar bútore nái. Zedún pablik Bangladecót asé, báiyaindór becá becí cúkuriya, taráre becá becí dóinnobad. Tóile lekin zibá niki sorkar Bangladecór zobinor mazé asó, tuáñrattú zodi musolmanor than táito, musolmani kanun nezam yián, Islami dinor nezam torika yián zodi táito, duniyair mazé tuáñra ham yián nogoittá. Islami din mitháibolla goijjó de tuáñra yián. Rohingya koum mithódde no, Islami din mithái felodde. Tuáñra Héram Córifor uzu kilip, giya ziyán BTV kilip sibi dóijje, yián saiyóre tuáñra ibilis hásil goijjó Bangladec sorkar. Tuáñra añárar Abu Ammar Jununi, fura Rohingya lidar, ze toziyagín duniyair mazé dór, tuáñra áte thénge biri lagaiyóre zendilla híbaré toziya señsor. Allaye ki tuáñraré gozzon no di fare niki? Gozzon no dibó buli uggúa hotá asé niki? Incállah tuáñraré aibó to, nuwai honódin no tákibo. Tuáñra Arkanor zobinottú Islami din tuáñra mithái felodde. Arkanor zobinottú musolman tuáñra furai felaibolla soódde. Honikka noó to. Aijja Islami din tuáñra mithái felodde, tuáñra aró musolmanor nam diyóre añára musolman hén hoiyóre sorkar hén hoór duniya yiánor mazé. Kaferottú kiyólla Islami din mithá forer? Tuáñra Islami dinor híru, Islami dinor lidar ziín uçín tuáñra zodi bon gorí felodde óile, ziyól golai felodde óile, toi Islami din mithódde tuáñra noó niki? Tuáñrattún Allar dhor, tuáñrattún moribár dhor duniyair mazé endilla nái. Rohingya koumor tuáñra bálai goittá bóli, Rohingya koumor tuáñra cánti saitá, Rohingya koumolla tuáñrattú fet furito. Honó hálotor mazé Rohingya koumor tuáñra lidar bon nogoittá. Rohingya koume failló farok, nofailló nofarok, añára taráre kessú nogorí, tarár gín tará goríyaré, zeén gorí fare eén gorí loi failló farok, nofailló nofarok. Hom az hom tuáñra sáñt nodilé tuáñrattún híyan híkka buzí óile táka foittó to. Tuáñra Arkanor zobin híyan Mogor dec banai dibolla, Mogore tuáñra giya gorí dibolla, tuáñrattú beca beci monc óiye Rohingya koum hoóde híbare dorbodor gorí felaiyaré Rohingya koum hoóde híba Arkanor zobinottú nam nicán furai zailé zoggói hén hoiyaré tuáñra ham iín goijjó de. Honó hálotor mazé tuáñra incállah dua nofaríba, Allaye incállah eddin to eddin Rohingya zatire kamiyabit aníbo. Tuáñra zeto dhoilla duniya yíanor mazé sail gorór, zeto dhoilla gorór, Rohingya koum minore loiyaré Rohingya koumoré lot fai. Kéluna banaiyó tuáñra Rohingya koumoré. Tuáñra híbare Abu Ammar Jununi Háfez Ataullaré tuáñra honódin uggúa insán bóli hoiyaré noóddo gonóddo noné. Íba insán óddo noó hén hoiyaré gonóddo noné. Lekin tuáñrattú sair gunna bará lidar íba. Yíanoré tuáñra buzíbar kucíc gorógoi Bangladecór sorkar. Tuáñrattú zodi Islámi dinor dhor táile, Allar Rosulor baf táile tuáñra híbare sucondán aramor sáte híba ze zagat accíl hé zagat mazé tuáñra añára foóñsai diba bóli bicí acá gorír. Tuáñrattú tokde musolman, Rohingya musolman hoóde híba, musolman hoóde óile tuáñra nizoré nize buzá foribó. Iín óde añárar dóilla manúic. Tuáñrattú kún zola foribó, rokto zola foribó, tuáñrattú fet fura foribó. Híinoré hoóde musolman. Yá tuáñrattú musolmanor din asé né? Aró Rohingya musolman giyat foijjé dé héçe aró tuáñra úror. Héntu aró úri dór, Mog bagiré bol dór, Bormar zalem ókkolé bol dór. Iín óde añárar zat, iín dóilla óde añára koum. Allaye añáráre eddin honó din endilla gorí fare, hén hoiyaré tuáñra híin tuáñrar bútore baf asé né? Aijja tuáñra sorkar bóli, aijja tuáñra taagotdar bóli, hén hoiyaré tuáñra buzódde félar na, Allattú sekend ódde nolage. Taagot hoçé, sorkar hoçé, fata nata gorí felaibó. Allaye zedin bordac nogoríbo, hédin fana ói zaibá goi tuáñra. Yián tuáñra buzíbar kucíc gorógoi. Rohingya koumor foran hári loi félaiyé dé noné tuáñra. Aijja tuáñra Saudi Arabor hérom yián saiyaré, Saudi Arabor Allar góror uzu baf diyaré tuáñra yíanoré azad hone goijjé, yíanoré Allar gór hone banai diyaré giyé, Rohingya koum mosóit madarasa cúndor gorí, fura duniyar musolmane cúndor gorí mosóit madarasa bañdiyaré, fonná fori faredde, aijja hérom bañdí faijjé dé, aijja foittó decót mosóit bañdí faijjé dé, aijja foittó decót mazé gór bañdí faijjé dé, hár zoriya yián tuáñra báfo goi, hár zoriya faijjó dé. Tuáñrar ziín sáhaba keram ókkol duniyaittú cóhid óiyaré giyé goi, kaferor loi jihad gorí tará banai di giyé dé tuáñraré, tuáñra cúndor gorí cúkkor sáte, azadir sáte tuáñra híin gorí fara fán. Aijja ken tuáñra las ottót mazé aiyaré, las dec, las gorí foiyé dé dec, cántir zobana, iínoré tuáñra cántir zobanaré ocánti gorí felor, tuáñra nize mithái felor, lasot mazé tuáñra Islami dinoré tuáñra musolman buli hoiyaré nize nize mithái felaitó sór. Tuáñra nizoré nize báfi só goi, tuáñra mithódde né Islami din naki kaye rakódde, tuáñra nizoré nize bádo goi. Musolmanoré musolmanor lidar bon goré dé añára duniyair mazé yá dekkí dé. Aijja hodún hondilla duk fadde Rohingya, hondilla jenosaid kadde Rohingya Mog Bormar zalem hókumotor. Hé zagat mazé Rohingya koume ar bordac gorí nofaré tíyaiyé dé manúic keéngorí tuáñra musolman buli hoiyaré tuáñrar decót sáñra dile diyóri. Musolman buli hoiyaré sáñra dile diyó, híinor bodola de tuáñra ekkuare loi felor, ekkuare ziro banai felor. Allaré naraz gorí felaiyóre tuáñra Allaré naraz gorí felor to. Allah bicí naraz ói zaiboi tuáñrar uore, Allah bicí naraz ói zaiboi goi tuáñrar uore, tuáñra iín báfi saiyó. Aijja héndilla mozulum koumoré keéngorí tuáñra aró Mog Bormaré sáñt diyaré mozulum koumoré tuáñra ettottor uror fura duniyairé tamoca dehór. Manúic íba ar norom óiti óiti zaga asé né, háñçi farer né manúic íba? Tuáñra híbare uggúa insán buli hoiyaré noóddo gonór, tuáñrar hálot loiyaré dahá zadde. Allaye tuáñrare buzíbar toufik douk, Allaye tuáñrare rahám douk, Allaye saáde tuáñrare yíanor mazé cúndor gorí Allaye tuáñrare sucandane aramor sáte rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.